Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 17, versikulo 24. Ammo ti manakam ti tumutop nga aramid na. Ado ti irugi ti awan nakam na, ngampulos nga awan ti maibanag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Madama nga agad-adal ni Tommy iti kolehyo. Ita, agturpos mati adi na iti senior high school. At da ka di parikot no kasta, bakit? Ay, ningay Gina, makapagtuloy nga tamat nga agadal iti kolehyo. Anya nga iti amok, bakit? Damagam iti ubing no kayat na ti agtuloy adagos wenno saan. Umanay nga tati sweldo ni Juan no aggidan da nga agadal iti kolehyo. Day tati saan tanga mo? Ngam ko namat ni Tommy, nga iso ti ipangpangruna ta apagadalain. Anya kumangay tinagdumaan da iti adi na. Gapo siguro ta lalaki. Iso ti agbalinto nga ulo ti pamilya. Agpatuloy ako mga agadal iti kolehyo, nanang. Kasano nga aggidan kayo nga agadal iti kolehyo, anak ko? Amahan no saan tayo akabailan? Kumaano dakkel ti sweldo ti amayo? Agsardeng ka pa'y lang nga agadal, Gina. Agturpusak pa'y, sakpay nga agadal ka. Kasano ang makaturpos ka? Kat kanayon kamat nga agsukat iti kursom. Jak nga rod kaya ti mo na akursok, iso asino katak. Kas mula pagpalpalabasan iti oras ti pagadalan. Anya ko ma, saan mo't asayang, tadamot inadal ko. Lima ingak. Kaano ka nga agturpos? Nusukat kamat asukat iti kursom. Sayang ti oras kan panawan, agraman kwarta. Agtal na ka man, nalalaingak mo't lang am itisika. Apog, apay ka di analiday ka asimungad. Lola, kayat ko kumati agpatuloy nga agadal. Ay kat agtuloy kalata Saan mo't ka no akabaulan da tatang? No agiddan kami ka ni Manong? Ay saan kan nga aglid ay apog. Tulungan da ka ni Lolom. Agpaiso ka di Lola? Makainrulak matlaangan? Wan, apog. Maikarigatan mi pailaang mat ni Lolom. Agyaman ak Lola. The best kayo at talaga a Lola kan Lolo. Ikarim igaid mo ti agadal. Tapno makaturpos ka. Wad Lola. Saan ko atuladan ni Manong? Amano atawunan iti kolehyo. Saan ka di adandanin nga agturpos? Upat atawin nanton iti kolehyo. Ang tapay lang iti umuna atukad ti kolehyo, Lola. Anya, kasano anapasamak ti kasta, apok. Kanayon na abaliwan ti kursona, Lola. Saan ko amaawatan timbaga ni Nanang yaw? Saan ka no pa'y gayam agturpos ni Tommy iti kolehyaw? Day tangaron ti parikot tatang. Kanayon nga agsukat iti kursona. Ay na, lumakayan iti pagadalan. Ngam awan pa'y na iturpos na. Upat a kurso ti inruginan, tatang. Ngam kadaagin rol, baliwan na ti kursona. Ay, kasta mitlagayam. Apay nga ipalpalubos yaw. Impalubos may ididamo, takunana ang narigat. Ngam di mi ammo, nga ulitin na gayam. Adda kayo dayta, no pagadalen nyo pa'y ni Tommy. Sayang laeng ti kwartayaw, no kasta. Apay akanayon ka nga da itirwar ti pagadalan, Manong. Sak ka di ti sipsiputam. Masya na kadagiti dadakkel ta. Awan ka di konsensya? Apay anak ko na mga awan konsensyak. Pagbanbanugan da ti gasgastosam. Di ka di masyan kadakwada? Ha? Isungarod nga agad dadalak. Agad adal ka itirwar ti pagadalan, Manong? Bakantik ita, isong adak dito irwar.
Itay pa'y bigat nga adda klase mi. Nakitak iti tawa nga adda ka ditiruar ti kampus. Awan ngamin ti profesor mi. Apok, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at mat, Lola. May mayat ko man wag samarak. Tapno mabit ko amalpas ti kursok. Ay, kat iremedyo tayo. Apok. Basta agturpos kalakit, day. Wan, Lola. Saan ka daan nakita yung dagiti grado? Kat na nga to damat? Wen, apok. Ang ni Manong mo. Ay, makapadismaya. Ado, dagiti subject na asaan apimasa. Kanayon nga minasana sumrek, Lola. Ay, Ay, jak mo, iti kapsat mo. Iso ano dumawat kanyak iti kwarta. Ibagak nga awan. Saan nyo ka di nga ikikan, Lola? Ay, saan? Sayang laang tinagbanugak. No ited ko iti kasjay a klase ti tao. Apaw, kwinta man numanon tinagastos mo iti panagadal mo? Saan kun ama kwinta, lolo? Gapaw iti kaadunan, saan mo na makwinta? Hanya ita ti maipakita man na adal mo iti manu atawa nakaadam iti iskwilaan yaw. Ipakitak nga damat na adal ko. Agnegosyo ak, lolo. Ipakita ma, saan lang nga iti sao, no dikat iti aramid. Ipanagnag ko nga damat amok, lolo. Sige, kariten ka apaw. Ipakitam nga raw ti kabailam. Agaramid ka iti pakakitaan. Saan laday ta agpangpangas ti amawm? Ikandak nga ro iti pagpuunak. Tagnegosyo ak, lolo. Anya? Sayang lang ti kwarta, maipiyarkan ka. Mangrugi ka manay, ngem awan tumanen ti banag na. Anya ka di ti pagmumuryutam, Tommy. Apay akayat da lolo apagadalin ni Gina. Angam siyak, di da kayat nga ikan iti pagpuunak. Pagpuunam iti. Agnegosyo ak. Anya ko maanegosyo, anak ko. Amom, saan da kayat nga isugal ti kwartada iti awan kasiguraduan na. Imbagak mo't agnegosyo ak. Saan mo ang mapabasol ni lolom, anak? Si Kaa ti mangipamuspusan. Agtrabaho ka, tapno maadaan ka iti kwarta. Ipakitak kada kayo. Amaadaanak tumat iti kwarta. Saan ako na dumawat kada kayo? Ang damot diskartik. Kat ipakitam anak ko. Saan laang nga iti sao? Aramid ti pakakitaan. Agsagana kayo, Lola. Ay, anya nga iti isaganak, apok. Umadanin ti panagturpos ko. Mapantayo iti universidad. Buyaan dak nga agmarcha. Ay, kasta ka de, apok. Ay nagsaya atin. Saan ko pa'y nga imbagbagaan? Tapno sorpresa. Ay, kunak nuinton umaypay laang a semestre. Nalipatan nyo ka din, akanayon ti panag-summer ko. Ay, pagsayaatan nagagpaysaw, tanag-summer ka, apok. Isungarod nga inananusak ti nag-summer, Lola. Ita, nagbungan ti panagan-anos mo. Saan lang asyak ti nagan-anos? Uray da kayo mat, kanilolo. Lola, amin tayo. Sayang, anak ko. No kumaimpas nagmumot tinagadal, nalpas ka kumaamutan akas ijay adim. Jack man mo. No ape marigata na kagadal. Saan mo nga amin nga ipaspas na ti panagadal mo? Saan ka nga interesado? Kasta nga ta, nanang. Tinasayaat nga ramidam ita. Agtrabaho ka, tapno damot kwartam. No di mo kabailan ti trabaho iti daga, kumporme di tan a trabaho, nadalus lakit di apagsapulan. Inaklag pa isuro kinilulong at kitikit, nanang. Ay, may mayat pa'y. No masursurum ti agkitikit, at damot makuna apagsapulam. Lolo,
Agpaisurok man nga kitikit. Maanusam nga ta. Ti kastoy a trabaho, masapul ti anaws, sirib ken gagayt. Padasa ka, lolo. Basta isuro nak. Ngam, apay akasapulan ti sirib. Tapno makapanunot ka iti bukod mo nga aramidain. No anya ti itsura ti ikitikit mo. Tapno saan ka nga agtultulad iti aramid ti sabalay. Madi ka di atuladan ti aramid ti sabali, lolo. No makita ti akin aramid, amuna na tinulad mo ti inaramid na. Kastagayam, lolo. Katap no maawatam ti kayat ko nga ibuksilan. At damay sa apasamak akayat ko nga ibagakan ka. Anya na ita, lolo. Inta pa iti salas, tapno may mayat ti panagtugaw ta. Ibagakan ka ti amin. Bakit? Napanandag iti agkabsat. Ni Gina, napan ije pag-up-applyan na iti trabaho. Itakano nga min ti interview na. Ay, sapay ko ma, tamaala ni Gina. Ay, katjay matkabsat na. Ay napanan na nga tamanan. Napan ije siyap ni tatang. Imbagak nga agpaisuro nga agkitikit. No kumataimpasnak na ti panagadal na. Adda kumamot nalpas na. Awan ti pabasulan na Naitad kan kwa na amin agundaway. Ngam di namat ginundawayan dayta. Ay, di nala tinulat ti adi na. Nakalpas iti kurso na tamanakam nga anak. Nga muuray kasta, anak tapay laeng. Data ti mangidalan kan kwa na iti husto adan at ibiyag. Ita, dumngeg ka iti ibagak apaw. Adda dua ang nagsalip iti panagaramid iti basket. Sagpipito da iti basket nga aramidain. Agduduma adi sinyaw. Ngem limitado ti oras a panagaramid da. Apay ngay alimitado ti oras, lolo. Dakkel nga minagatad ti premiyaw. Ket gapu ta limitado ti oras, sigurado asaan da amalpas amin ti pito a basket. Adda ka din nakailpas, lolo. Day may isa. Tapno masigurado na nga iso ti makagunod iti gungguna, rinugyan na ti maysa. Idi nakagudwa na, nangirugi man na ni ti maysa. Kat di may sangay, lolo. Intuloy na aging gaanalpas na ti maysa. Nangirugi manain, kat kalpasan ti maysa, inrugi na ti may katlaw. Awan ka di pa inalpas di imuna, lolo. Nangirugi manain iti maysa, aging ga iti may kanam, ngem awan pa inalpas na, tapanay rugi laeng ti inaramid na. Anya ngay tinapasamak iti udi na, lolo. Nagtingtingain ti kampana, kaya't naasawain, nalpasan ti oras. Ket kinita da no mano tinalpas da. Sino ngay tad adu tinalpas na kadakwada, lolo? Jay panay rugay, narugyan nan ti may kapitaw, ngem awan tinalpas na. Jay may sa, nakaaramid iti upat a basket. Ita, apaw, no sika ti mang premyo kadakwada, asinaw ti premyo am kadagiti dua. Diyan nalpas na, lolo. Diyan mo't ngamin may sakit, panay rugi laeng. Awan mo't nalpas na. Amumot gayam. Kasta ti aramidem. No anya ti rinugyam, ilipas mau. Itatandatan dito'y sapkaw. Damagak ba na paok? Saan ka kadi asumuko manain, adi mo pa'y narugrug yan ti agkitikait? Saan, lolo? Tapno sa anak ama itulad iti nagaramid iti basket, apanay rugi? Nasaya at nunawatam ti inistorya. Ti sumuko adagos iti inrugi na, adi na pa'y inlepas, ad-adda nga awan nasaya at apagbanagan na. Ikagumakitan, lolo. Ilipas ko ti irugik. No kasta ti aramidam, makitam tao ti magapuanam.
Ngam no saan mo nga ilipas? Anya nga iti makuna ang nagapuanam. Ala, lolo, mangrugita nga roden. Tapno adda malpas ko. Sakbay amang rugita. Masapul nga amuampay dagiti alikamen. Kenno kasano nga aramatayn. Tapno na anayas ti panagtrabahom. Anak, kumusta mo't nga iti panagsursurom nga agkitikit? Saan ka kadimanan asumuko? Saan, tatang? Diyak kaya ti mayarig iti inistorya ni lolo nga aglaglaga iti basket. Apanay laeng rugi, ngem awan nalpas na. Nukas ti aramidam. Makitam tumot lang tingapwanam. Ngam no sumuko ka, gapu iti kinasadot. Kan saan ka nga interesado? Ad-adda si ka ti maawanan. Tadi ka makasursuro. Agpaisot ako nayo, tatang. Iso a Jerry nugyak nga ingkitikit asinanwang. Uray narigat. Ikagumak nga ilepas. Katintun malpas mo. Addan maipanakal mo. Taaddan nagapuanam. Wan, tatang. Narigat a talaga Jerry nugyak. Jak mo. No aginggat kaano amalpas ko. Iti anyaman nga ang gulo ti trabaho. Gagat ken anos ti kasapulam. Tapno magunod mo ti baligi. Tomi apaw. Apay ang nakarupangit ka amang sangsango di ta obra maestram. Adda ngamin basit kurang itikilo na, lolo. Anya ti imbagak nga alikamen arumba nga aramatem no dandanin malpas ti obra maestram. Nagrigat, lolo. Ngam ikagumak nga ilepas. Ilipas mau tapno adda makuna ang nagapuanam. Wan, lolo. Lolo, nalpaskon. Naliha kon ti inaramid ko. Nagpintas ti inaramid ko asinanwang, lolo. Ay na, ita, addan makuna ang nagapuanam, Tomi apaw. Dakkel a kwarta da ita, numalakaw. Inan anusam nga inrugay, agingga analpas mau. Ti manakam a tao, ado ti magapuanan na, ngem ti pasig arugi, awanto ti malpas na. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 6 kan 7. No erugi ti maag ti makisupyat, isarsarak na ti panakakabil na. No agsao ti maag, dadaulan na ti mismo abagina. Dagiti sauna ti mangsilo kankwana. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Apay-apay narot kan binuras mo ti manini tatang. Ang mga nudusaan na ka. Kasano ko madusaan, nak? No di namat amo asyak tinangala. Oy, di ka kamkamali amang ibaga, ah. Saan ka kumaabas ta agala itimulan ni tatang no di mo ipakada? Agungot tumanan. Ipakadak man wano saan. Di namat laeng kayat. Iso nga alaklatan. Wan ngam isarasarak mo ti panangkabil na kan ka. Kasjay namat talaga. Nakauyo-uyong. Iso nga agungot taarak kan sigarilyo ngamin ti pangigat-gatangam no ilakom ti mula na. Di nakmat ngamin ikan iti kwartak. Di libasek. Ngam kaasi ka ando saan na. Uray dosahin, nak. Nulakit na nabartekak. Saan ko matla amarik na? Basta saan mo nga ibagbaga, tapno nasaya at kakanyak, Lili. Naggapuak ije nagmulaan iti mani. At damot na naparot.
Asino nga ta tinagtakaw? Ne, awan ka di tinadanon mo a tao ijay? Nagdamag ka kumaa no nakita da. Awan nga ron tinadanon ko. Makitak laang no asino tinangala. Pagbabawian na tinaramid na. Asino nga tangay tinaturad ang nangalalatan iti saan na amula. Ado ka di tinaparo. Medyo. Kalalaingan na no ilako na. Mabalin na nga igatang iti mano a kilo a bagas. Medyo ado nga rod no kasta. Ay, padasem ti agdamag. No asino tinaglako iti mani kadagiti negosyante nga aggatgatang ditoy. Kasanon, no addamat mula tinaglako. Saan lang matasisyak ti agmulmula iti mani? Sa bagay. Bye-bye amon. Saan mo abasol? Ti basol na. Saan ko abasol? Ngam siyak tinatakawan. Nene. Agat arak ka mat, Johnny. Napigsa talaga ti agong mo, tatang. No aso ka kuma, si katay makun ko na a watchdog. Sa dino tinagin inumam. Sumbat! Ije baso, tatang. Anya? Ije ka di store ni Itang, tatang. Sige, di tayo kayon. Di nakadaywan. Kasarsarita ka. Di nakadaywan, no di mo kaya't akabilan ka. Ni tatang mat, nakauyuyong. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Sumungbat ka! Kini Itang, tatang. Anya? Kasano nga inikkan na ka ni Itang iti kwarta? Kat iso ti aglaklako iti arak? Atay ko kini Itang. Ay, kuwagayam, tatang. Si kagayam tinangparot iti mani. Iso ti inlakom nga inggatang mo iti arak. Ah? Tapno agnakam ka, daytoy. Tatang, saan na maulit? Basta ikandakto na iti kwarta no dumawatak. Anya? Kurang ka di pa iti inaramid ko? Ha? Kayat mo ba'y? Ay, saan nasakit ti madanog. Hustong tatang. Salbag kakit di. Apay ka di adinaanog mo ni Juni itay bigat. Kasano, nakainom iti arak. So adinanog ko na. Dinamag ko no nangalaan na iti inggatang na. Kat, nangalaan na ka no. Ay, dayjay. Naigalis ti dila na. Naibaga na nga addain lako na. Isulagit di tinang parot iti mani kat inlako na. Una yan ni Juni. Ay, pangkitaam nga awan manaknakam na. Di na dengdenggan ti pamagbaga. Ay, di mo ka di madlaw. Nga uray ka na yun akabilam kat awan pagbaliwan na. Kasano kat maagmat. Saan ka di amay mayat no bagbaga amlatan iti nasaya at awagas. Ay wem bareng no isuti denggan na. Ad-addaan natangken ti ulo na no kanayon amakabil. Saan kumatkat akabilan no saan agapo iti aramid na? Itataawan ni tatang mo diti balay. Kasarita ka na imbag, Juni. Ibagamon na niya ti bagam nanang. Tadapay papanak. Di mo ka di madlaw. Amanipod na sursurom ti uminom. Kanayon mon nga ulbudan ni tatang mo. Saan ko nga ulbudan? No saan anaimot? No dumawat ak iti kwarta? Di nakikan? Wen taarak mo ti pangigatangam. Ubing kapay. Ang adan bisyom. Lakaya ko nanang. Saanen arumbang agatas ti inumak. Arak tapno enjoy. Hamin na maag ti kasta akapanunutan anak ko. Isung agbaliw kan tanasa papay. May mayat ti agbyag anaragsak nanang. Aramidan ti pakaragsakan tapno enjoy ako nada. Apay, in-enjoyem ka di ti panangdadael mo iti bagem. Saan anasaya at ti kasta, anak ko? Naragsak ti makiinom iti barkada nanang. Dumngeg ka kumamat iti sao, Junay. Naburas matan ti daduma maista.
Asino nga itinang buras? Ado ka di tinaburas, lakay. Medyo. Siguro, may sasakaw. No may sasa ako, kaawatan nga inla ko na. No kinnan na laeng, saan akasta ka ado? Asino nga tatinang takaw iti maista? Ay, maruwamon day tatao, naturod ang mga iti saan na akukwa. Padasak man ti agdamag kadagiti ka aruba. Ang mga nuada nakita da nagburas iti mais. Nuranta na ti agtakaw, apa ipakita na pailaeng aya. Idi awan ti makakitkita, sana innala. Ay sinalbag day tangag tatakaw. Naimbag ta na sabat ka, baro. Adda ka di masapol mo, tata. Agdamag aklaan ko ma. Ang mga nuada nakita man nagburas iti mais iti kamaisak. Tinakaw dati maisyaw. Ado ka di, tata. Ay, mabali na may sasako siguro. Sayang pa'y day at tinakaw na. Di na laki na asyan mo tinagmula. Nagawan kat apuson tinagtakaw. Maag no asino man. Kasano nga ta maamuak no asino tinagtakaw. Ay, nurabiida at tinakaw, tata. Awan tinakakita. Ay, saan mo amaamuan ah? Kapilitan na burase kung tinabat-bate. Tapno adamot ilakaw. Ang mga nusublian na atakawain. Awan kat ti magimulak kadagitin mulak. Nasaysaya at pa'y, tata. Tasayang, no takawon da pa'y. Apay anabartek ka mano. Inton sumangpet ni tatang, makita na ka anabartek. Kabuting ko yan ni tatang. Di rin man danugin na. Di nakamatdanugan kat nawan basol mo. Baso lang yung amin ti uminom. Sanda ko mamot nga garamid ka naglako iti arak no basol. Maditi ka na yun nga gin inom, mano. Ang mga numakala ka iti sakit mo. Abay nga rin nga sakit dagiti sana mamartag. Ijam kit din ti ka na yun nga aginom. Di mo ka di ka asyan ti bagim. Kakasak mo da. Isungal nga uminom makiti arak. Takasapulan ti bagik ti alkohol tapno matay ti mikrobyo. Sabali ti alkohol apagpatay iti mikrobyo. Isumot lang iso. Iso nga ugasak ti buksit ko baba ni ti arak. Tapno matay dagiti mikrobyo. Ay, saan ka ama kaaw-awat, manong? Ti salbag. Agur orok tanabartag. Paymantari ingak. Juni! Na, tasan amariing. Payman. Juni! Adauram! Ay, ang tiuram tatang. Ay, unay kan. Ah, Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Ha? naglawak iti mais. Ay, son gayam tatang. Aha. Si kagayam tinang takaw iti maisda tata Tomas. Saan ko mat atinakaw tatang? Impakadak mat. Dinak ulbudan. Tanay baga kanyak ni tata Tomas. Nga adda ng takaw iti maisna. Si kagayam. Impakadak mat iti punti mais tatang. Anya? Di mo ipakat kanyak ti kinamaag mo. Anay ko. Usto na tatang. Nagsakit di madanog. Amok ang nasakit. Kat barang agnakam ka. Maag ka. Gusto tatang. Di na kumandanugan. Saan ka di nga imbagakken ka? Asaan apan ang dangran ti panang disiplina iti anak? Ad-adda saan ama isuro nujak ikan iti pagnakman na. Ngam namin adon a kinabil mo. Adda ka di nagbaliwan na? Anya nga ro di aramidak. Baybay-ak ang mga ramid latan iti kayat na? Saan akas ti kayat ko asawen? Saan ka nga agpungto tadagos? Kasaumpay ti anak ta, sakbay, adang ram. Makauma nga ro dun ti ugali na. Intun kwan. Ay. Pangaasim ko mamot. Anak tapay laeng ni June. No ibusan na ti pasensya ka. Ay.
Saan kun nga ibilang nga anak? Pangaasim, saan kumot nga ipalubos no kasta ti aramidam? Anak ko ni Junay. Manong, apay akadon di agtatakaw iti kalding. Ha? Dakas ka di ti makigayam iti tao? Tao mo't di dya. Ang mga numairaman ka iti kinadakas na. Liklikam day di a tao. Daya mo't tawa dakas. Naragsak tupay di dya akad kado ah. Liklikam ko mamano. Ado dita ti pakigayamam asaan aday jay. Asino ko mga rod ti pakigayamat? Padi? Wano pastor? Ni manumot. Puro rin narabaklat ti ammom. Ammok nga ammom ti dakas kan saan. Anya ti kayat mo? Di ka na yun na seryoso? Ay madiading ko. Nalaklaka ka amatay no seryoso ka. Nalakumot gaya man amin ama lakay. Una, tapno data o ti mairanog iti nagbambanugan, saan ket at yagtatakaw. Ijay nga rudon nagburasam ti pangipanam kadag iti baka, tapno makapanganda ijay. Awan bakit, ipangko ida ijay. Impat-pata kun ida iti mais, tapno ijay dalatan linaw. Ibatim ka di dagiti baka ijay no rabi Una, ta ijay matayan ti kanenda. Imbag ano saan asumurot dagiti urbon iti sabali a baka? Saan mata pumampanaw dagijay? Saan da apanawan ti inada? Apay nga awan ni Junay iti idana. Anyapay ngay, napan nagbalog Amo mo't nanday diyang anak mo. Awan tinasayaan nga amuna. Day talag balbalog. Ngam napananangay. Saan mo't apo mampanaw iti rabi Ay na, awan lat di mo pagdandanagan. Sumangpat tumatlaeng. Sabali ti agparparik na kanyak. Anya kumangay day ta ang agparparik na kan ka. Pagdandanagam tumat di anak mo amaag. Sabali nga ron ti mariknak. Kaslada na kas anapasamak kan kuana. Kat barang agnakam no adama di mapasamak kan kuana. Anya? Anyat klasim nga ama. Kanayon mo lang arudan akabilan. Itataawan. Awan pa'y dadanagam. Karaman kanu ni Juni kadag iti barkada na anang takaw iti baka ni Tata Tomas. Isungain nala da ida ijay police station. Adadan ijay pagbaludan. Anya, pagbaludan ko nam. Kasta nga rod, pangasim ko matain takitaan. Agrobataan tain takitaan ti anak ta. Ubing di anak ta mabalod. O sige, mapantay diya pagbaludan, itamat laeng. Kumusta kan dito'y pagbaludan? Tatang, irwardak dito'y. Nagrigat gayam ti mabalod. Ikarik, agbalbaliw akon. Basta tulungan dak amakarwar dito'y pagbaludan. Pangasim, tatang. Ikarim nga rod, anak ko. Nga agbalbaliw kan. Saan kan akabilan? No agawid tayo. Basta agnaknakam ka kuman. Uwen, tatang. Ikarik. Naamiris ko abidot dagiti inararamid ko. Narigat gayam ti agyan dito'y pagbaludan. Jack pulos kayatan ti agsubli dito'y tatang. Sumagsingsing putakon. Saan tay ko mga urayan nga adama di ang mapasamak, sakbay nga intay agbalaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin papagayam,
Intay ibasa ti Proverbio 18, versikulo 1. Ti tao adi na ammo ti makilangan iti pada na a tao, ti labagina ti pampanunutan na, kontraan na amin a naimbag a pangeddang. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Saan ka man ang makikuykuyog iti dayjay dungrit a Dennis? Anya ka di basol ni Dennis kata kayo, mami. Masun ti trabaho na. Iso ako nayo, adungrit? Saan ang maikari dayjay a manukangan? Napintas ka. Agpili kamot iti makaipaaykan ka iti nanamay abiag. Sino nga ti kayat yo, mami? Ni Dani ta inhinyero. Dayjay ngay a Dennis. May salaang amason. Saan ang may panakal ti trabaho na? Oray mason tanataer ken nagaget, mami. Oray saan anataer ni Dani. Tagnamay ka iti sidong na. Awan sumgar adot-dot ko kankwana, mami. Saan mat apananguyaw? Ngam, lakay mo't. Kan adayo natataer ni Danny sa boyfriend ko? Apay, maipayan nakakadi iti kinanamay ti kinataer dayjay amason. Si kamot gayam day ta engineer. Di kamot umumayan ni Jay Balay. Ado ti pa ka kumikumak, madam. Umayak to numala, medyo balayo, Adan to nga ta ni Jenny, madam. Ay, wan baro. Sana pumampanaw. Takanayon nga day Jay Balay. Awan ka di pa'y kaayan-ayat na, madam. Awan pa ay baro. Di ka madanakan. Tadaak matamang tulong kan ka para iti anak ko. Agyaman na karod, madam. Ay ayatak ti anak yo. Ngam di nakmat ngamin sungbatan. Dumtang tuday ta, baro. Anos lang. Awan papanan na, no di na kan tumulayatan. Sabay ko mga rod, madam. Sige. Ika gumaak ti umay inton malam. Ije balayo. Adda project mi abalay iti sa bali a lugar, sweetheart. Amang ano inton umay alawas ti panagsublik. Agan-anad ka ije pagtrabahuan nyo, Umawag ka kuma. Wen, sweetheart. Madanagan ka kadi, no di nak makita. Kutsyak, saan ka madanagan, no adda pa panak? Saan? Taamok ngagsubli ka mutlaeng. Saan ka apumanaw? Kastam kaya ma. Awan dadanagan, no di nak makita. Si Kamat. Rabak ko lang dayjay. Ay, isang patankan to iti paboritom analoom amangga. Umanayan kanyak ti kadam. Saan nga importante ti anyaman nga isang put mo? Agpapintas ka, anak. Umay ka nun ni engineer dito'y balay. Sino nga engineer, mami? Apay ko mga agpapintasa. Ni engineer Dani ti bagbagak. Swerte mo day siya, yan ako. Anya ko mati pagswertiak iti inhinyero, mami? No day jay ti pakiasawaam. Agbiag ka na sa liwanwan. Jack kayat dayjay nga inhinyero, mami. Amoyo mat nga adda ay ayatak. Sino tay ayatam? Dayjay amason, akanayon anadulpat. Adamo trabaho na, mami. Sa maysa, adamo trabaho. Agtinulong kami, tapno agpata kami asaan nga agrigat. Basta agsagana ka. Mangnamnama dya inhinyero kan ka. Iti dayta nga edad mo, may saka pa'y nga inhinyero. Awan ka di pa'y kaayan-ayat mo. Adamat sabsabong at anti. Ngem, kaslasabong iti bakir. Nagrigat apurusen. Agalisto kamot abarok. Sagutam iti kaayayo na. Kaanon to pa'y makita mi nga iti apu ko mi. Bayan nyo, tay kagumaak apurusen ti sabong ti bakir, anti. Saan ka nga agkapoy-kapoy tapno makaasawa ka moten? Lakay kan. Sabagay, kayat naktiin na ti babae, anti. Saan nga taaday ta inamot ti bagbagam asabong ti bakir? Ni anti met, naragregan asabong ti inana. Loko ka. Gaputa bumakot, ibagamon na naragreg asabong. Agpay sumat ti bagbagak, anti. Hello, Engineer Dani. Nakawag ka mat.
Umayak ko man balayon ton malam, madam. Umay kalata iho. Silulukat akanayon to'y balay para kan ka. At akadidita ni Jenny, madam. Amangan no adda na panan na. Amangan no jak madanon. Saan pa ya si Mangpat, iho? Aday jay trabaho na. Ngam sigurado, masapa sumangpat ay chay. Sige nga rod, madam. Nagritira kami. Umayak dita balayo. Sige, iho. Awan parikot. Ne, binaliwan nyo ti panakornos ti sala, mami? Ada ka ti sa nga iliyo? Nalipatam ka din timbaga, ngagda sa nga ilit, ha? Saan akas iti dayjay Amazon? No di kat mabig-big-big a tao. Anya launay ti kinaimportante day taas nga ili. Ta binaliwan nyo pa iti panakaornos ti salas. Agraman kortina, sinukatan nyo. Idin to ta kasuksukat man. Ni Engineer Danny tinapatag asa nga ilita. Masapo la sangwam. Awan tinagtulagan mi iti sa nga ili, mami. Ha, sikan ti mangsango kan ko, ana. Ti pangadang ko ti masurot ta syakti na. Anak kalaang. Gaputa si kati ina? Kukwam amin a pangadang, mami. Saan ka di akarbang ti mangadang para iti bagik? Syak lang dadakarbangan na mangadang. Gaputa syakti na. Ti kayat ko ti masurot. Dani, anya dagiti nakita ngayong kargam iti kotsem. Sabong samet kan tsokolate. Kuha, dad. Para iti agbalin a manugang yo. Agawam nga rotan lumakay kan. Mga sawa kan. Sana bale. Tad nakatulungak iti sabsabungak. Tultulungan nakti inana, dad. Pati di inana, sagutak. Tapno mapilit na ti anak na makiasawa kanyak. Aramidam ti amin na pamuspusam. Tapno mapuros mo ti bagbaga masabong. Windad, di kayag danag. Nuapay ngamin at di nakakayat day tabalasang. Kat may saka pa nga inhinyero. Alang arutin, dad. Mapanakon. Ala, kat namnamaak ti panagbaligim, iho. Napnapadam. Naguroray itay ni Engineer Danny. Awang ka. Saan ka di ada kayo ti akin sa nga ili, mami? Rumbang ada kayo ti mangsango. Ta sa nga ili yulakat nga rod. Kano kapay anagbalin abastos? Insuro na kakadijay awanan modo Amazon? Ha? Manipod ita. Diyak kayaten amakita ti pan nakikuyog mo kan kuana. Mami, adamat siguro karbangak nga agpili. No asino ti kayat ko alalaki. Dayjay kadi awanan adal kan dolpat ti kayat mo? Oray ko na yung nga awan adal na tanasing patmat, mami. Kan ulitak manan. Ni Dennis ti ay ayatak kat awanin sa balipay. Anya ti impakpakan kan kadayjay dolpat Amazon. Napudno ti panagayat na kanyak, mami. Saan amabalin? Ti pangadeng ko ti masuro! Imbagda nakasangpad kan, sweetheart. Medyo nabayag ka iyo trabaho, Makalawas laang mat, sweetheart. Ada ka ni parikot? Pilitin nak ni mami ang makisango itilakay nga inhinyero. Kayat mo ka di day nga inhinyero, tadi adal? Ay, tsakayat. Ha, agbagpakutak langan abalasang. Anya? Inhinyero ko naman, di mo kayat? Basta, jakayat. Si kalaang ti ay-ayat at Dennis. Ay, huwag gayam. Umay kami kan ni tatang. Tatulagan tayo ti panagkalay sata. Kaano kayo nga umay? Ibagak day ta ka ni mami. Inton malam ti Domingo. Umay kami kan ni tatang. Mami, umay ka no da Dennis inton Domingo. Ada kadwana. Iti anyaga po nga umay da dito'y balay. Ha? Diyak kayak nga da dumapaw adulpat dito'y balay. Tulagan tayo ti panagkalay sami, mami. Diyo ka di kayat nga agragsakak mo? Awan ti maangay akalay sa nudulpat tupay matlang. Oo, panakairan-ranadan ang nagsabat na dito'y iho. Nagnaak dito tamapanak iti project site mi. Ada ka di bagayo?
Anda nga minumaya sa nga ili ti anak ko inton Domingo. Kayat ko nga umay kamatap no mabain. Anya ka ti trabaho ti sa nga ili na, madam? May salang amason. Iso masurunak. Awan laban na kanyak day tapangas. Masun matlagayam. San arumbang akalangan ti anak mo day ta amason? Iso nga roda kayat ko nga umay kamatap no agrana kayo. Kan, masorpresa. Sige, madam. Umay kami kini Daddy. Dad, kadwa anak man inton inak pasyaran ti balasang asab sa bunga? Ala, yung kagumatang itinapinta sa sabong, kan nginginan at chocolate, kastamatan iti prutas nga isagot mo. Wen, Dad, dagiti nginginaan na talaga ti gatangak, tapno may ayo da. Piliyem ti presko kan napinta sa prutas. Sige, Dad. Mabainan to ti masun asa nga ili ti sabsabungak. Anya ti trabaho ti karibal mo? Masun ka no, Dad? Mason ko nam. Masigurado nga wan laban day ta amason ken ka, iho. Day tamat nga ron tinamnamaak, Dad. Mason kontra inhinyero. Ala, kano ka diti ipapanta? Ta isaganaak manday ta nga aldaw. Jenny, alam dagito anak natang. Mula ni tatang ko dagita. Wow, presko anak na nga. Agyaman Denny, sweetheart. Sweetheart, agmay may saka ka dito'y balayo? Ada ni mami ija kusina. Agtugaw kayo, pay. Tain nak ikabil dagiti natang ija kusina. Kan ayabak matan ni mami. Anya da kita. Kamote, aba, tarong, sabong ti katuday kan. Ha? Mami, naimas dagito ita presko. Ay, marigrigat a talaga. Dagitakit din, ti sagot na kad ka. Umay kayo kit din. Kaya't da kayo ang makasarita ti ama ni Dennis. Umunakan, ta sumaruno akto. Umay kayo kumaadagos, mami. At dataw, iha. Ingka man katsabtan. Excuse me pa ya, sweetheart. Inakitaan ti nag-doorbell. Naimbagamalan mo, Jenny. Ha? Mami! Ada sa nga ilim! Paunagam tinaysang sangayan asangayli, iha. Ni engineer dayta. Umunag kayo kano, sir. Kuna ni mami. Nagpintas nga agpaiso ti sabsabo nga mabalas ang iho. Hala, iyawat mo dagita agkakangina asagot mo. Awatam dagiti sagot ko, ading. Mami, umay mo awatan ti sagot dakan ka. Asino ka di dagito'y alalaki? Siyak ti kayan ayat ni Jenny, tata. Asino kayo kadi? Sana tata ti may parbang nga awag mo kaniyak. No di kat, sir. Pasensya kayon, sir. Apa yun? Kukit. Mami? Masapol nga itaray da ka di ospital. Nana, umay ka. Tulungan kan. Ibantan, Dennis. Amang ano anya ti mapasawag ka ni mami. Umunakan. Taing kamang kita iti pangiluganan. Sige, inakwan. Umay kan, ma'am. Tulungan kan. Nana, at data yung dito'y balayo. Kat surutan nyo kumatibilin ti doktor. Dagiti maiparit akanan nyo. Masapor aliklikan nyo. Podno timbaga ni Dennis, mami. Di ka agdanag, Nana. Bantayan da kayo. Di kay baybayan. Agyaman akada kayo, anak ko. Agkidawak iti pambakawan. Gapo iti panang tagtagibasit ko kan kaidi, barok. Nasinaw kayam ti panagpuspusom. Kat kaano tinagtulagan nyo apa nagkalaysa. Saan akon atubang iti pangadang iyo. Iso ti masurot. Agyaman kami unay, mami. Adda karbengan ti tunggal may sa amang ngadeng para iti bagina. Saya aten ti makilangan iti pada a tao.
Di adal man wano saan, baknang man wano na panglaw. Kasta ti pagayatan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kata kayo amin.